aktivitas kayak gitu rasa minum kalau batuk juga minum. Sama teman gue yang lagi ada air wudhu pingsan. Nah iya. Karena sakit itu ya. Lagi wudhu, tahu-tahu setengah nunduk gitu ya. Iya, setengah nunduk. Itu hati-hati yang kalau setengah nunduk. Itu kenapa tuh? Takutnya dia ada yang ketarik gitu ya. Jadi either you mau lurus atau lu agak jongkok. Kalau mending gitu sekalian ya. Lu begini resiko nah. Kakunya pas kena kadang. Ada sabar. Sakit sebentar tapi enak. Mantap ya. Harap bersabar. Iya. Ini ujian. Sebenarnya itu udah ada. Cuman tinggal tunggu waktunya doang. Coba jalan. Masih sakit ya? Masih 5 detik. Terus waktu itu pengen tahu. Lagi terus. Mendingan nggak? Mendingan. Tapi yang ininya Yang ketarik sini yang pokoknya ketariknya dia itu loh, coba kamu yang ketariknya yang rasa batukin. Udah enggak. Tadi yang dulu batuk. kalau batuk itu nih loh tadi ini udah enggak Aman. coba duduk kamu tadi ya Tadi tuh nggak enak sekarang.